Nunoy! Nunoy! Hain ka ba? Pakadianay! Ate Hani, kaya no? Alugyan adi nga baldi dito ha, bubon. Bangin mabut na nanay. Mga ngalayo ko kanon. Pagdali na. Ay utang Hani, asenit nga baldi. Uwa siya iton. Sige na, pagdali na dito. Bangin mabut ni nanay. Wala pa kita tinuon yan kanon. Sigurado, mag-iisog adi kay gugutom na. Sige na. Oo ate, mag-aalog na ako ini nga tubig. Ay. Ay hala! May klase ko ngayon yan na. Ay, yung anong kumang pakasunod na klase nga wari pa man ni nanay. Kairong man ni nanay. Sige na na itong pagsinuduhin isda. Makakaunla kami nga tanan. Kung may dadawla ako maibubuli ka nanay. Naluluin na gud ako iya. Ugari na, eskwela pa man ako. Nonoy, pagdali na dida! Oy, tamban ka mo dida, sariwa pa. Mga suki, hala na ka mo. Palitin isda. It maruya giton matambaka, may dako gihapon didi barigya mga suki. Kabutlaw na akong bukod pag inalsahon ni nga palti. Pero iilubong ko ini kay asyaman ini ito nun. Akong pakabuhi. Kung waray na mamatay na akong bana, diri unta ko maghihimak ko rin sa galing yan Pero maghano man ako. Maray na ako ging kakabulig yung pagpakabuhi. Ako na ito na kayo. Pero ano daw lakon? Pabulig yung kuliwa ito na akong anak. Yan paundangon ko na laan yung pag-eskwela. Total, nagkukuri man nga na ako para ito'y iya allowance. Angie! Ano ito kalabas ngayon mo sudoy? Magkarianay! Manasuling, makadako! Dawhan daw uday. Ano ito ka butanding nga imo dara ha? Tandingan. Butandingan ngay ay sorry wag taam charot. Manit parang labas ka may butanding nga din. Ano to Wayne? Kaya ano? Kada kondo guys dengan butan. Kumbaga ko, kumbaga may manguray, way ito iya. Tanding nga dawhan daw uday. Dawhan daw uday. Ano ito ka butandingan nga imo dara ha? Adin tampan manangan katima, itadi liwat matambaka, tag 90 iton medya. Adi nga tamban, 60 iton medya mana. Ay sus ano, dera ko hadi nga tamban kay sumol na ito na akong mga magkakaupuhan ito ba? Ano? Kapuhan. Sumol? Oo. Apo. Sumol ano, dera ko hadi nga tamban kay sumol na ito na akong mga kaapuhan. Ano? Sumol. Sumon. Takas na ba? Kung takas na yun. Ano? Sumol. O sige. Nga takas na lang. Balik, ano ba ka sumol? Ay ka po, sakit tanaw, nagsapit lang tulosa. Magsapit mga ngulang tulosan Oo. Basta masala mo na ito. May sinadir na. Dahil mo namamati. Waray! May da. Jesus ano, dera ko hadi nga tamban kay dera ko hadi nga tamban kay dera ko hadi nga tamban kay sumol na ito na ako mga kaapuhan hito. Adi na gausa. Ano pa ini nga nagkutod mata ha? Matamba ka mana. Mapira iton imo mana ka Ay, kilo. mausan na ka kilo. May dako manggod magkaranom yan nahagna. Ngayon mana. Maupay. Maupay ni mana suling. Maupay ni paksiwala tapos padisihin utan nga lawot-lawot.
Ayos na Ay, ito, mana. Ngan kati mauday. Magbiray kami dayon nga ito ni imo manupekto. Ano? Magbiray. Dagdagan Baka nagjujuk ka ba? Iya, Magbiray. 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 na ito, mana. Ngan kati mauday. Na ito, mana. Ngan kati mauday. Magbiray dayon kami ni imo manupekto. Hindi, mana. Ma-intermes good. Mana, mailog pa ka mo iton? Ay sus, ayaw na lang kita ito uday. Guti-guti la. Dere. Sus, ay nakita ito. Naguti-guti lang itong akbana, pero ang ina, makurimot. Guti-guti. Ay sus, ayaw na lang kita ito uday. Ay sus, ayaw na lang kita ito uday. Naguti-guti la ito nga akong bana. Pero sus, makuripot. Dere nga ni, Pabahoon, Ay, sorry. nasisina pa. Wala, basto sa Dere daina. ni, makuripot. Makuripot. Ako tiya kalipay. Sige Wala na, ito go. niya. Kumbaga, dapat deliverin eh. Waray imot-imot. Baga nagtula bakal ako ang ba. Mga ano laman. Guti-guti la ito nga akong bana. Pero sus, makuripot. Pero sus, makuripot. Dere nga ni pabahoon, nasisida pa. Ma-intermes ka. Ay, sus, ay oo. Kaya nung nga nakatawa ka man, Angie, tinuod man ito. Ay, ikaw, Angie, ano man ka mo na pakito? Okay na ka mga duha, ha? Ay, nagoy, mana. Bagan waray naman ito ha ako na butang. Maharam ka naman, nabibisi ako itong pakabuhi. Makakaunla kami nga magtalaeroy nga tanan. Ay, pero oday, bangin magmuupay to niyo kabutangan kon karuyag mo hipakit Karuyagon. karuyagon. Ay, pero oday, bangin magmuupay to niyo kabutang kon karuyagon mo hipakito. Kay bati ko ay iya. May da ko negosyo dito sa syudad. Ngan sigurado, dere na gud magkukure karuyag mo. Ay! Dere na ka mo. Dere na magkukure kon karuyag. Ngan sigurado, dere na ka mo magkukure kun karuyagon mo hiya. Ambot lamana. Bagan, waray na ito na akong hunahuna. Hindi ba't ini nga tao? Oh! Ano ba ito ni mo gintitinak? Tinakdawan. Tinakdawan. Oh! Ini nga tao? Ini nga tao? Oh! Ano ba ito ni mo gintitinok dahon dida? Hala na! Isudo ito nga tulo kaputos nga nasalin nga isda. Nasiring ka na, di rin mo napapakaniyon itong nga tao. Opay! Ante! Kaya ano nga nagbubuot ka man ha? Sinya dito. Yan hoy. Ayaw ako pagbut ha. Kung ano ito na akong desisyon. Ha, honey? Anak ko lekaw. Ako ito magbubuot ito na akong kalugaringon. Ano ngayon? Undang lanay pag-eskwela. Di rin ako nakakaakos pag biling para ito imo pag-eskwela. Buligya ako pagpakabuhi. Gabay ka magsudoy hin isda. Ha? Sige na maka din na ako. Hoy, pagpantianay. Sudoy ka din nga isda. Aw. Aw, pagpantianay. Pagpanti. Sige na. Pagsudoy hin isda. Ha? Pagsudoy hin isda. Ha? Sige na maka din na ako. Susudoy ka din nga isda. Day. Kumusta na, Day? Di rin ako na yung mga tao. Aw. Diri, hikuan. Iya, anak. Imo, honey. Imo ito. Ayan, sorry. Honey. Kumusta na, Day? Day. Kumusta na, Day? Hindi ko na ay gini nga tao para ka nanay. Ampot, ano mo na sukumat akong dugwa iya.
Pero nagsiringi nanay nga diri yang mag-aasawa, labod lang ang tatay. Kaya ano nga sige man laghihapon at kanito nga tabo. Kay ano nga diri yung tatabog ni nanay? Kay ano? Tinuod, Angie. Oh, ay, Angie. Oo. Naluluoy na ako nga sige ton imong pagbinalik-balik nga niya balay. Diri ka magbabasol ning pagkarawat ako, hindi na iyo. Makakalaom ka iton. Makakalaom ka. Diri ko kamo papasagdan ton imo mga anak. Diri, makakalaom ka. Ano ba yung nga tao? Sige ton. Ay, magpinapasag diri mo. Nonoy! Ay, pinapasag. Nonoy! Kanani? Di, nonoy! Sagdan ton imo mga anak. Diri, makakalaom ka. Diri, makakalaom ka. Inaano yung tao? At iyaharok ka nanay. Hoy, Nonoy, iwas na daw. Kaya ano nga nagkikinita ka man? Hala, gawas nga to. Gawas. Ini Noy. Noy, iya. Ha? Ya, palitin ka na undi natin dahan. Niyan nala balik ha. Ya. Jadi. Oo. Wala ka, nay. Ikaw ha, diri ka nakakapugong. Bisan kun aadito Ay, sus ka magliwat, Angie. Matala to. Di na to maaram ito na aton gimbubuhat. Hindi ka nga na. Aan na ko malungo na iyo. Basta pakito ha. Hmm. Ayaw kami pasagdi ha. Igsaan dito ha amo. Ayaw ka baraka, Angie. Diri ko papasagdan. Ako't bahala iyo. Oy! Ani! Kapit na kong ganyan, madali ila. Lo, hey ano? Ay, tinood ba itong balita nga? Nag-asawahi mo na rin kan pakito. Oo, lo. Diri nga ni ako nasigi nga. Mag-asawa pa yung nanay. Man nga ni Lo, gimpawn lang ako ni nanay pag-eskwela. Inabulig ako pag-suloy itong isda iya. Ay, kaya ba di mo? Kaya di mo apo. Kaya kung may nakula mahibo, para ito di mo pag-aram, ay pabuli kong tako. Pero kayo trumanliwat ako, waray. Pero lo, diri ako laayong kan... Wala ka mandida. Wala. Ano ka, nagkamandida? Wan, kakarateho ko ikaw. Susunod yan isda. Manliwat ako, Pero manliwat ako, waray. Manliwat ako, waray. Pero Lo, diri ako naayon kang Tito Pakito. Unta, diri na nag-aasawa pa yung nanay. Kung nagsugad man ito ni mo nanay, hane, nakakaintindi to ako iya. Siguro, nagbibiling la ito hinig kakabulig mo nanay pagpakabuhi. Para ka mo makakaon kada adlaw. Kinabulig naman ako iyalo pag tinitong isda. Kada kayo ugad. Pero iba man gunit lalaki ka na bulig pagpakabuhi. Eh, pabayila. Maabot giyapo dito. At panahon na makaintindi kay takbot, igpasabot. Gan, kakastoryahan ko yung nanay uday. Eh, pastilan pero maninigag apo. Na diri ito niya, pinakatatay na. Nanganok ay tubig apo. Tuba, gusto mo. Tuba, gusto. Lo, gusto mo, tuba. Pinakatatay na. Pinakadiri ito niya. Pinakatatay na. Kinahaglan magkaibang raw kami ni Anje. Hani, ayaw hingalimot ha. Sukta kanda sa bet an usa ka gantang. Asya man adan iya bayad ang isda. Kay Katima, hilani liwat, midyad to nga bangos. Kasangkulop, sukta gihapon dito. Pangupod ka mo ni Nonoy. Oo, Nay. Kana, Nonoy. Hoy, Nonoy, kanto na, lakat na. Nay, kana.
Adto na ato. May standinon ini. Papaton ka mo dayon na. Noy. Pagupod ka mo ni Nonoy. Pagupod ka mo ni Nonoy. Oo, Nay! Tana na, Nonoy. Tanati. Ay, ano na, Angie? Ato ng kabataan. Oo, ato na. Kaya ano ba hap? Pakito. Bahala ka tako na yan. Kamang ko, pagkuan. Sige na. Angie, sige na. Sige na. Sobrang katakot. Paglinaw, yay. Sige na. Pakito. Pakito, ano ba? Ilugar ka dito na imo pagkuan dito. Gano bang ang lugar-lugar pa man ini? Kasyon na niya na kay atad kabataan. Wala na din eh. Kita nga kaduha. Sige na. Sige na. Didi. Ano nga gabi? Maunto naman adi nga dako, mapapaso. Sus na. Bangin may makahiling nga tao di dagawas. Igbabalhin kita itoon. Ayo. Ay nasaba. Masingabot kita nga. Papaspasan ko lang. Kapot lang din halingkuran ha. Kapot lang halingkuran. Sige na. Pasti lang ito nga tao. Paspasi. Paspasi bangin o mabuti ito sa bata. Sige na. Ukas. Sige na. Nagpapapamba. Sige na. Awan na nagpap. Ano ba ini? Pakito mo kasi ba ko rin niya ka? Uugingon, di ba? Bakit kami na naglalaway? Ay, wag ko rin. Natuluwas nga rin susugat ka mo. Para ko. Diri, ano nindin niya kandidiib kanina? Ano, igbabalik. Ano yan? Ano, igbabalhin. Ano yan? Ano, Kita ko, babalhin? bangin may Babalas ka na? makahiling nga tao di Igbabalhin gawas. kita iton. Ano eh? Igbabalhin. Ibabalhin kita Ako ito. ba? Babandilyo, aday ni. Mating babalason kita daw ito. Ha? Babalason. Direk bandilyo Ay mo to. na na? Oh, igbabalas na. Igbabalas kay na. Udtong nga dako. Oo. Diri, kay diri na ko. Igbabandilyo kita hiton. Kay na maud to lang nga dako. Bangin may makahiling nga tao di dahagawas. Nabandilyo kita hiton. Pwede gihapon. Mamarinis kita. Pwede gihapon. Atras. Atras. Papaspasan ko lang. Kapot lang din halingkuran. Bangin may makahiling nga tao di dahagawas. Babalhin kita ito. Mapapaso. Bangin may makahiling nga tao di dahagawas. Bangin may makahiling nga tao di dahagawas. Igbabandilyo kita hiton. Ay, nasaba. Ay, nasaba. Sige na. Nasinubot ako. Papaspasan ko na. Kapot lang din itong lingkuran. Aray. Kapot lang din. Sige na. Sige. Ada paspas ya. Ipangin ang maputisun kabataan. Paspas. Bangin kita makita nira nga nagpapampaam. Adi na. Ani, o kasungkot ako sa rumol. Ani. Pare Pakito. Are ka ba makabati pare? Siring ni pare Pakito na ako pa itong ibason kan Anje. Wala mga pare. On hapag lamok dula mga pare. Ah. Pagan bulkan mayon nga nag-aalboroto. Pakante mo to la perme mga pare. Saan ba kaliwat ano pa rin Pakito? Bata pa yung Anji. Ay kay kung swerte ako, maswerte Anje. Tungkol nga natatagan ko iton iya mga panginanglan. Pero Ano nga pero pare? Ano nga pero? Narurodo ka? Oh, nagrurado ka? dere pare. Pero mga pare, kuan, mas hagsa iton anak ni Anje. Ha? Oo, bata pa. Ngan, matigson pa iton lawas pare. Oy. Gusto ko makatilawat to nga bata mga pare. Ha?
Angie. Angie. Ay. Maupay ko dito. Kakatorog ni Angie. Nahubog adan hard nga akong amon gintagay kanina. Baga nadoyo ko da ako niya na itong kakabiyon. Kakatong ko lugod yani. Dito asoy abi ni nga kwarto. Total. Di raman ini nagmamatay Angie. Nahubog siguro ini. Makato ako. Titilawang ko iton kamatamis at nga bata. Kinanglan nga makuha ko yan ang gabi. Pagito? Pagito? Wala man niya didihakon sa bed. Magdurog kami kanina. Sige daw. Mabuhat ako. Pangin aad to balkon. Nagpapahangla. O di nga ni nagtuon. Hinkanon. Masayo daw ko niya paglakat niya. Mabuhat ako. Mabingaw man. Iba din nga tao. Oh. Ano di? Dito ako kwarto ni Hani. Kakatong ko iya. Kakatong ko ito na ako na anak. Bagaman na din nahadlok. Hani? Ano nito mo? Oh. Ha? Mabuhat ako. Mamingaw man din niya sa kubit. Akon balay. Hain man ipakito. Oh. Ano di? Oh. Dito ako ato ni Hani. Sila nga nga ayaw. Oo, ang kanjael kanina. Oh. Hain man ipakito. Akon balay. Hain man ipakito. Oh. Ha? Ano di? Dito ako kwarto ni Hani. Kakatong ko iya. Kakatong ko ito na ako anak.
Baganahan bang manadiya? Ayaw, ikaw. Animal ka nga, tiki ka. Pakito! Ikaw ini? Ay. Ano na itabo, ha? Ay. Ingat tiki ba? Nuro ka na ako. Nakitang ko na ka na may baybayan na. Pakabati ko nga, tig nga nahalok ba niya? Dali-dali ko nga sumulod yan eh. Nga, nakita ko nga doon. Durong ka na ako ni nga tiki. Kalusot. Amo ba? Hagkoy. Kahuna ko kung ano nga guliat. Oh. Ano ka, Hani? Oh, Hani! Hoy! Hoy! Makain ka, Hani! Hoy! Hoy! Balik na pagigda! Igda na! Pakito ta na. Balik na. Ay, sorry. Maupay na lang may tiki. Kapasang ilang tiki. Balik na. Pakito ta na. Igda na! Pakito ta na. Balik na kita pangaturog. Ay, Tana na. Tana na. Oy, nga ikaw nga bata ka ha. Guli at naranihan kung baka bumalik at tong ada kong atik ha. Dili kayo manimo nanay. Na, Angie, tara na. Sige na. Tara. Sige na, Hani. Balik na pagigda. Ayaw na pag tinuok ni da. Bangin gutom laan tong atike. Kinanglan masupatan ko yan. Tinuod nga natabo. Nag-ibinwalaan to yung Tito Pakito. Dili tinuod nga may datiki. Nagbubuhay Tito Pakito. Gusto ko niya pa na mas tamasan kanina. Kinanglan masumatan ko yung nanay. Nanininggat, nanliligat. Nagsyabuy ako, nag-asin. Kailangan masumatan ko yung nanay. Kailangan masumatan ko yung nanay. Naliligat itong mga mati ni Tito kanina. Maraod ko ito niya plano hakon. Bagayin demonyo. Nay! Nay! Nay, ngayon nga diri mo man ako kintutuon. Anak mo ako, Nay. Diri ako nagbubuwa. Maldita ka, Mang. Maldita ka, Godman, nga bata ka. Imo pag insisiraan ha ako nito himo Tito Pakito? Nadurohin ka buotan haton? Iya nga niya na ito nagpapakaon haton? Ha, dire. Dira ko natuod. Ngan dire ito niya mabubuhat ay mo. Nay, tuura ako. Karang niya nga para mas tabasan kagabi. Nay, tuura ako. Nagbubuwalay ay mo, Nay. Ha? Gusto na! Manguling-uli at talinga. Ha! Kabata ka ni mo. Mahimu-himu ka ng storya. Diri ko na ko natuod. Itong imong gimpapa. Itong imong gimpapa hamtang ka Pakito. O bangin, Hani. Ikaw iton may gimpapakita nga malain nga motibo iya. Asya ba? Ha? Nay! Nay! Dili ako mag-iimo, Nay. Nay, gusto ko niya. Gusto ko niya. Nay. Inandira ko natuod. Hala na! Nay. Igsudoy ito nga isda. Ngan ayaw igpautang ha. At kikinahanglan akong salapi para kita makabayad dito merkado. Nakakaintindi ka ha, Hani? Sige, Nay. Maka din ako. Mahimu-himong storya. Haruya gada nga layasan kami. Dinhin ni Pakito. Ngan mahunong kami ano ito? Mahunon. Mahunon. Mahunon kami nga taran. Mahun. Dinhin ni Pakito. Dinhin ni Pakito. Ngan mahunon kami. Hindi nga tanan. Pangutomon kami. Itong diri pwede may tabo.
Dako ito na ibubulig na pakito hakon. Hiyat na gasto. Kundiri ako nakakatindahin isda ha merkado. Kaya naman ngay antay. Ay, anak Angie. Bakit nagsusumat itong tinuod na ako na po? Bangin gid, di demonyohan it pangotok ito nga imo. Uro asawa. Tay, yung pagdako iton imo timog. Kaya naman kayan. Di na ako nahalo kung may kamatuoran may itong sumata ko nita ako na po. Pero nga di naman ako matuon. Tay, ginlilipong mula iton imo ulo hito nga bata. Di iton mabubuhat ni Pakito. Kay ginhuhunahunan niya nga anak kihani. Pamilya na namon hiya, tay. Asawa ko na hiya. Akon bana. Ay, nahangaran la. Pamatin mo pa yadji ha. Ada ka na ba mag-ios kung may damata mo? Nga natibo anak. Tay? Ano pare? Kaya ano nga, nakakatawa ka man dida pare. Lugar, na yung kalagyapon. Ha? Ay, inin ka man liwat eh. Baka manintiri mo kaging papainom ni pare Pakito. Maganda. Diri kayo ka dito. Pamati pa di. Diyan kun mabukyahi pare Pakito. Ngan sumiri nga. Oh. Mapreso ka! Sabada ka mo din Lakban ako na nahambog kayo ha. Wan, marunong ini mga pade. Basta so ganito ang kabutang. Oh. Nakapulsot lang tong anak ni Angie. Pero ito sunod, di rin ito matatabo. Uupayong ko na itong kago nito iya. Pero, pare, ikmat good kan Angie ha. Kaya akong pagkita iton nga babayi, bagan maisog ya. Maisog ba? Hadlok iton. Nga lumakata kay era kay wala daw magasto sa era pagkaon. Tama! Nga iton, hey Angie mga pareha. Oh. Maron na ko iton kaloyan ito kung hain dapit. Ha? Man nga ni, bisan ko lang iton patok daon. Ayosan na haya. Tinood pare! Tinood pare! Tinood! Nunoy? Noy! Baka di na anay. Nay! Kaya ano, Nay? Kumita ka ba kanimo ate ha? Ay nagtitiabot? Di ka kulop na, waray pa iya. Kaya ano, Nay? Nagsudoy atin isda. Imo pa yang ani ginsugo, Nay. Oo, yung sugo ko iya. Hinano ba ako? Kaya ano, tigdaman lang ako nga. Tigdaman nga nagrubag-dubag ito na akong dukan. Pwede ba karoy sigunin eh? Ubangin, hitaas na liwat ito na akong pipi. Nonoy, Nay? nak, kadto dito sa eskina. Kadto. Tanawa kon, nagtipakain na hiimo ate. Sige na, pagdali. Ay, oo, Nay. Ay, ano pa ini? Ano pa ini nga? Napagkinulba ako. Ano naman lang masugad ini? Hipakito. Waray paghapon ni Aubipot. Kaya ano nga nakulpan manliwata di nga tao. Aanhin niya kay para makabuligan. Mabilin ko ya din niya balay.
Manginginano ako kanani. Uy, kaya ano pa nga waray pa man adi, hani. Diin adi nga bata nagsudoy hin isda. Tito Paquito, makain kita. Dili ako. Basta! Wala ako, sige na. Pagdali nila, sige na. Dali ka din, dali. Dili ako. Dali, dali, dali. Tito. Dali, dali. Nonoy! Nonoy, hain ka na! Ani! Nonoy! Oh, may da pa? May da nonoy adi. Kaya Noy, ako adi ka. sa karyalan. Nan. Ah. Oo, kay upload ko yara. Open latira, nakita mo hira. Pagdali nila, sige na. Dali ka din, dali. Dali, dali, dali. Dali, dali. Dali, dali, dali. Hi ate ka ni. Hi Tito Paquito malang. Sorry. No, yes na natin may ayak no. Nagsayap ka pa. Dali. Hi ate ka ni. Tito Paquito malang to. Dali, dali. Hi ate ka ni Tito Paquito malang to. Makain man hira. Iya man gindadala si ate. Hala! Ay, Nonoy! Hain ka na! Ani! Nonoy! Oray din niya banda na akong mga anak. Diyos ko, pati Nonoy, biril mo nagihapon. Ay, naman itong mga bata. Ay na, nagtipakain man Nonoy. Nonoy! Nay! Opo. Nay, pagdali, Nay! Ha? Kaya ano, anak? Kaya ano? Nay, hi ate, Nay! Basta upo lang ako, Nay, pagdali! Iyan na. Waray may makakatabang ay mo. Masarap na itong palibot. Duwala kita dinding. Namamuha na ka ngayon. Maraot ka ngayon. Maraot ka. Makakatilaw Ayaw ako. pagdaw pa ako. Ayaw ko. Makakatilaw na akong sariwa yan na. Ay! Kaya na nga diri man ha. Yan ikaw. Diri na kayo mo. Lakas ka na. Ngan gusto ko. Iton imo liwat, anak Angie. Iton imo anak liwat. Ikaw, kapat ako kay ayaw din na. Mapanos na't ema! Pirmi mo,
Ha? Ayaw, Anji, ayaw. Wari ko man niya paglabti. Wari ko ilabti! Ano ito? Ano ito na tatabo din eh? Ha? Ano ito na tatabo? Wala sige, kung asya man, ikaw man it nagdesisyon nga, diri ka nalang magreklamo, maka din na kami, Angie. Kapitana, waray man may naitabuhan akong anak. Ginpasaylo ko na lahi, pakito kan, hanwaray niya madayon na ngan. Okay, buisit. Anay, pakito hanwaray madayon niya. Nga. Tabuhan akong anak. Ginpasaylo ko na lahi, man may naitabuhan akong anak. Ginpasaylo ko na ipakito. Hanwaray madayon niya. Haniya, nahunahon nga paglugos kan, hani. Hala, sige. Ikaw ito nagdesisyon nito, ha? Tara na kita, Chip. Anak, Ani, pasensya ka na, ha? Sa'yo pa na akong desisyon. Untahi ka mo na akong gimpapagbuot. Kung masige ba ka mo? Anak, natigdaan ako na akong desisyon. Masaylo ako niyo, mga anak. Masaylo ako. Lo, maamin. Lo, Kaluyang ka itong Ginoo Apo. Yun na, ay man niya. Lo, maming gyapon ako. Ambot nga ako, lo. Ate nanay. Ikaw, kanin, ikaw tag-apo. Ako eh. lo, kakawara-wara pa. Lo, kay di naman nila nabuhat tayo. Kaluyang ka itong Ginoo Apo. Yun na, kaluyang ka itong... Otro tap. Tap. Lo, mamil ako. Lo, maamin gihapon ako. Kaluyang ka mo itong Ginoo mga apo. Yun na, ay man niya. Tulo ha sa kob. Lo, kagabi pa yawaray kumaon. Kimpapakaon ko diri nagtitingog. Lolo, may ada sakit him nanay. Pakianak ka ito ako na po. Mabato na ako ng butngaw, Apo. Lolo, sa'yo. Mula ka nagalaga ko. May napasakitin na. Yawaray kumaon. Kimpapakaon ko diri nagtitingog. Pakaon ko diri nagtitingog. Lolo, may labas sakit din nanay. Ang butngaw mga Apo. Ay aday. Maday na ko nga to sa ko ba. Makikimangraw ako. Yun nanay. Dinlani ka mo gawas, okay? Oo, lo. Ada asya na iton. Waray pagbasol nga nauuna gud anak. Tay, pasaylo ako. Natigdaan manggod ako. Kauna ko manggod nga magiging maupay tunakon kinabuhi kaupod kan pakito. Ay, di rin kad Pero maraot. diri man ngayon. Di rin kad maraot ang mo naging desisyon. Kay para ito itim pamilya. Pero, ang naging bunga ang giraraote. Ano man, mautro ka pa. Diri na gud ako, tay. Gabay ko pukusan iton pagbuhi, iton duduha ko nga anak. Tutukan iton ira pag-aram para makatapos sira nga duha. Diri ko gusto tay nga mapareho ira. Haakon nga nalagas na lahim pagtindahin isda. Makapoy pag sinudoy. Sige ton sudoy-sudoy ha mga kali mahalinan lahin isda. Gusto ko, pag-abot itong sakto nga panahon, diri pagbaligyan isda,
Iton ira mamatan nga trabaho. Anji, anak. Buhutan ko diton Diyos tay. Sayo ako niya nga gimpapagmata. Ngang gintagan hin kalinaw. Ito na ako nuna-una. Tay, buhutan ko diton makagarahom nga Diyos. Tika nga na. Titimang noong ko na ito na akong mga anak tay. Para maging kaanghayan ako para haira. Para maging usa. Again, ano to? Ano ko? Ay, anak, Anji. Ano to ka nabitay? Para maging hayan ako para haira. Para maging hayan ako para haira. Para maging usa nira nga iroy. Anji, anak.